sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mo Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Et voilà, bien sûr, mo swet zot tou la bienveni atraver lezond de www.moradio.com. Mes chers amis, zot kone Mo la tou le mardi swar pou Sawale Sega, zot konn tre bien Sawale Sega. Ah wi, zot pou sawale avek le sega de souvenir, le sega ki zot finn bliye, e bien sir, bann sega dantan. E vwala, mo swete ki sa bann sega la pou aport zot boukou, boukou, boukou de souvenir, mes chers amis. E la, nou fer enn koukou e bienveni a tous ceux et celles qui sont là présents à travers lezond déjà. Alors, Nesten Sokalingom, salut à toi, Nesten. Yoni Dinathan e Marie-Michel, bonswar a zot tou. Donk, vwala, isi, siklonn la klas 2. Ah we, non, siklonn la. Sawale Sega, siklonn la klas 4 isi la. Alor donk, vwala, swa la, swa prezan, e pa bliye de partaze lapaz, mes chers amis, à vos amis, voisins, voisines, tontons, tantines. Et voilà, nou ale tout de suite avec la première chanson de cette soirée, qui nous vient de Monsieur Rosie Clancy, Zanon Pandan. Nou ale get Zanon Pandan dan zorey Mary Jane. Ti manze le 5 e mwa, li vire dan kan laser. Mary Jane finn amour mwa, mo bag diaman dan mo ledwa. Ayo, non, mo pa pou donn twa sa bag la, mo pa pou donn twa. Sa mo pa pou donn twa, kado mama ki ti donn mwa sa. Get Zanon Pandan dan zorey Mary Jane. Get Zanon Pandan dan zorey Mary Jane. Lontan mwa ki ti met sa dan zorey Mama Jane. Get Zanon Pandan dan zorey Mary Jane. Depi ki mo finn marye, zame mo'nn trouv mirak. Papa Jane rakomode, ala Mama Jane fim sigaret. Papa Jane al kwi douri, ala Mama Jane al kwi kari. Mary Jane kraz masala, kraz masala so lerin deor. Hey, get Zanon Pandan. Et voilà, nou fer enn koukou tout directement du côté de Paris à Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne. Lontan mwa ki ti met sa dan zorey Mama Jane. Get Zanon Pandan dan zorey Mary Jane. Madam dir ou garson, seki li fer napa bon. Et voilà, nou fer enn koukou et bienvenue à Madeleine Dondi. Salut à toi, Madeleine. E fer mwa kone si le son pe pas bien kot zot, si zot internet korek, ouswa zot pe koup koupe, fer mwa kone si sa va très bien chez vous. Dan zorey Mary Jane, get Zanon Pandan dan zorey Mary Jane. Lontan mwa ki ti met sa dan zorey Mama Jane. Get Zanon Pandan dan zorey Mary Jane. Dernie kou, get Zanon Pandan dan zorey Mary Jane. Get Zanon Pandan dan zorey Mary Jane. Lontan mwa ki ti met sa dan zorey Mama Jane. Get Zanon Pandan dan zorey Mary Jane. Get Zanon Pandan dan zorey Mary Jane. Get Zanon Pandan dan zorey Mary Jane. Et voilà, bien sûr, c'est le www.moradio.com. Fer mwa kone si kiksoz pe pas bien kot zot, ouswa li pe koup koupe. Mo pa kone, parski ena dimoun pe dir mwa li pe koup koupe, mo pa pas so internet, swa mo internet. Salut à Lucien One. Salut à toi, Lucien, bienvenue à travers le monde. Eski sa pe pas bien kot twa, Lucien? Fer mwa kone, Marie-Michel, donc voilà, et puis aussi Shakila, donc Nessen, fer mwa kone si sa pe pas bien kot zot, parski ena dimoun pe dir mwa sa pe koup koupe. Alors donc, et puis aussi Jocelyne Cotte, tout sa ki à l'écoute, Mamé, du côté de Paris aussi, donc si zot pe ekoute, fer mwa kone si sa pe pas bien kot zot. Allez, alors donc, ça coupe de temps en temps. Ok, ah là là, sa vedir sa koup de temps en temps, ki mo bizin fer? Mo pa kapav fer plis ki sa. Se l'internet, donk mo espere ki sa pou korek ziska taler, ouswa zot le mo koupe, mo revini, mo rekontigne. Ki zot dir? Nou get enn kou ki arive, si mo kapav dir, mo donn zot enn 5, 10 minit, ki zot dir mwa wi ou non. Mo koupe, mo revini, ouswa sa pe pas bien kot zot, ouswa zis kelke plas ki sa pa pe pas bien. Parski la, lor kestion internet, mo pa kapav dir nanye. E parski la, ena bann, kouma dir, ena boukou bann soz ki pa pe travay, donk les mo tir sa, mo gete ki arive. Alor donk, apre, mo tir sa osi, mo gete ki arive, parski ena boukou kiksoz ki pe travay. Alor donk, voilà, mo espere ki sa pe pas bien. Donc, un salut à Josie One, salut à toi Josie, et bienvenue à travers le www.moradio.com. Donc, voilà, pe grinse, ok. Alor donk, voilà, mo espere ki aret grinse osi, donk mo pa kone ki pe arive se swar. E mo espere ki tou pe pas bien. Alor donk, mo espere ki tou pou pas bien ziska taler. Alor donk, si zot anvi ke, voilà, sa ki zot bizin fer, fer mwa kone qu'est-ce qui se passe chez vous, ki pe pase, ki pa pe pase. Alor donk, pe grinse la, mo pa kone kifer pe grinse. Donk, voilà, donk, mo pe fer tou mo mie posib isi, me se pa grav. Nou kontigne la prochaine chanson, on y va tout de suite. Et voilà, Ti Beze, on y va tout de suite. Ti Beze plutôt, Ti Beze. Alors donc, sa ki mo fer, mo pou sorti sur le live, mo pou retourne, on verra qu'est-ce que ça donne. Ok, donk mwa, donk sa grinse, et cetera, et cetera. Alors, donk mwa, quelques secondes, quelques minutes plutôt, mo sorti lor live, e mo